Cjapitul 10. Seconde part di Zacarie. Dome Diu al pò salvânus. Domandait al Signôr la ploie, te stagjon dal ultin slavin. Al è il Signôr che al inmanie i folcs. Al mande la ploie a selis, i dà il pan al om e la jerbe ai nemâi. Parcè che i terafins i àn ditis bausiis, i induvinins i àn viodudis fantasimis. A contin siums fals. Ur dan un cunfuart cence tignince. Par chel a van torsionant tancje un trop. A son disperâts parcè che no àn pastôrs. Israel al torne plene di glorie. Cuintri dai pastôrs si infoghe la mê rabie. Cuintri dai rocs o volti il volî. Propit, il Signôr al larà a cjatâ il so trop. Al fasarà di lui il cjaval de sô parade. Di lui al saltarà fûr il cjantonâl e il pichet. Di lui l'arc di vuere. A saran ducj compats come valorôs, che a folpein come il paltan des placis. A combataran parcè che il Signôr al è cun lôr. A saran svergognâts chei che a montin a cjaval. O rinforçarai la cjase di Jude, i darai salvece a la cjase di Josef. Ju fasarai tornâ a jevâ sù, parcè che ur vuei ben. A saran come se no ju ves mai butâts di bande. Propit, jo o soi il Signôr, il lôr Diu, e ju scoltarai. Efraim al sarà tancje un valorôs, il lôr cûr si indalegrarà come cul vin. I lôr fîs a viodaran e si indalegraran. Il lôr cûr al gjoldarà intal Signôr. O darai une sivilade par tirâ jù dongje. A 'nd sarà tant che mai come prime. Ju ai sparniçâts framieç dai forescs, ma di lontan si visaran di me. I lôr fîs a cressaran e a tornaran. Ju tirarai dongje di tiere dal Egjit, e ju segonarai di Assur. Ju fasarai tornâ te tiere di Galaad, ma no varan avonde. A traviersaran il mâr dal Egjit. Lis aghis fondis dal flum si zusaran. La braure di Assur e sarà sdrumade, e il baston dal comant dal Egjit al sarà tirât vie. La lôr fuarce e sarà intal Signôr, e a varan glorie tal so non. Sentence dal Signôr. Cjapitul 11. Seconde part di Zacarie. Desolazion. Spalanche, Liban, lis tôs puartis, e il fûc che al glotis i tiei cedris. Gem, cipres, parcè che al è colât il cedri, parcè che i albulons a son par tiere. Gemeit, ron di Basan, parcè che al è taiât chel bosc, che no si rivave alà dentri. Si sint il lament dai pastôrs, parcè che la lôr braure e je fiscade. Si sint la rugnade dai leons, parcè che il sflandôr dal Jordan al è abàs.